Khalil Gibran. Antara pagi dan malam hari. Tenanglah hatiku, karena langit tak pun mendengari. Tenanglah, karena bumi dibebani dengan ratapan kesedihan. Dia tak akan melahirkan melodi dan nyanyianmu. Tenanglah, karena roh-roh malam tak menghiraukan bisikan rahasiamu, dan bayang-bayang tak berhenti di hadapan mimpi-mimpi. Tenanglah hatiku, tenanglah hingga fajar tiba, karena Dia yang menanti pagi dengan sabar akan menyambut pagi dengan kekuatan. Dia yang mencintai cahaya dicintai cahaya. Tenanglah hatiku dan dengarkan ucapanku. Dalam mimpi aku melihat seekor murai menyanyi saat dia terbang di atas kawah gunung berapi yang meletus. Kulihat sekuntum bunga lili menyembulkan kelopaknya di balik salju. Kulihat seorang bidadari telanjang menari-nari di antara batu-batu kubur. Kulihat seorang anak tertawa sambil bermain dengan tengkorak-tengkorak. Kulihat semua makhluk ini dalam sebuah mimpi. Ketika aku terjaga dan memandang sekelilingku, kulihat gunung berapi memuntahkan nyala api. Tak kudengar murai bernyanyi, juga tak kulihat dia terbang. Kulihat langit menaburkan salju di atas padang dan lembah, dilapisi warna putih mayat dari bunga lili yang membeku. Kulihat kuburan-kuburan berderet-deret tegak di hadapan zaman-zaman yang tenang. Tapi tak satu pun kulihat di sana yang bergoyang dalam tarian, juga tidak yang tertunduk dalam doa. Saat terjaga, kulihat kesedihan dan kepedihan. Kemanakah perginya kegembiraan dan kesenangan impian? Mengapa keindahan mimpi lenyap dan bagaimana gambaran-gambarannya menghilang? Bagaimana mungkin jiwa tertahan sampai sang tidur membawa kembali roh-roh dari hasrat dan harapannya? Dengarlah hatiku dan dengarlah ucapanku. Semalam jiwaku adalah sebatang pohon yang kukuh dan tua, menghujam akar-akarnya ke dasar bumi, dan cabang-cabangnya mencekau ke arah yang tak terhingga. Jiwaku berbunga di musim bunga, memikul buah pada musim panas. Pada musim gugur kukumpulkan buahnya di mangkuk perak dan kuletakkannya di tengah jalan. Orang-orang yang lalu lalang mengambil dan memakannya, serta meneruskan perjalanan mereka. Kala musim gugur berlalu dan gita pujinya bertukar menjadi lagu kematian dan ratapan, kudapati semua orang telah meninggalkan diriku kecuali satu-satunya buah di talam perak. Kuambil ia dan memakannya, dan merasakan pahitnya bagai kayu gaharu, masam anggur hijau. Aku berbicara dalam hatiku, bencana bagiku, karena telah kutempatkan sebentuk laknat di dalam mulut orang-orang itu dan permusuhan dalam perutnya. Apa yang telah kau lakukan, jiwaku, dengan kemanisan akar-akarmu itu yang telah meresap dari usus besar bumi, dengan wangian daun-daunmu yang telah meneguk cahaya matahari? Lalu kucabut pohon jiwaku yang kukuh dan tua, kucabut akarnya dari tanah liat yang di dalamnya dia telah bertunas dan tumbuh dengan subur. Kucabut akar dari masa lampaunya, menanggalkan kenangan 1000 musim bunga dan 1000 musim gugur. Dan kutanam sekali lagi pohon jiwaku di tempat lain. Kutanam dia di padang yang tempatnya jauh dari jalan-jalan waktu. Kulewatkan malam dengan terjaga di sisinya sambil berkata, mengamati bersama malam yang membawa kita mendekati kerlipan bintang. Aku memberinya musim dengan darah dan air mataku, sambil berkata, terdapat sebentuk keharuman dalam darah dan dalam air mata sebentuk kemanisan.
Tatkala musim bunga tiba, jiwaku berbunga sekali lagi. Pada musim panas, jiwaku menyandang buah. Tatkala musim gugur tiba, kukumpulkan buah-buahnya yang matang di talam emas dan kuletakkan di tengah jalan. Orang-orang melintas satu demi satu atau dalam kelompok-kelompok. Tapi tak satu pun mengulurkan tangannya untuk mengambil bahagiannya. Lalu kuambil sebuah dan memakannya, merasakan manisnya bagai madu pilihan, lezat seperti musim bunga dari surga, sangat menyenangkan laksana anggur Babylon, wangi bak wangi-wangian dari melati. Aku menjerit, orang-orang tak menginginkan rahmat pada mulutnya atau kebenaran dalam usus mereka, karena rahmat adalah putri air mata dan kebenaran putra darah. Lalu aku beralih dan duduk di bawah bayangan pohon sunyi jiwaku di sebuah padang yang tempatnya jauh dari jalan waktu. Tenanglah hatiku hingga fajar tiba. Tenanglah karena langit mengembuskan bau hamis kematian dan tak bisa meminum nafasmu. Dengarkan hatiku dan dengarkan aku bicara. Semalam pikiranku adalah kapal yang terombang-ambing oleh gelombang laut dan digerakkan oleh angin dari pantai ke pantai. Kapal pikiranku kosong kecuali untuk 7 cawan yang dilimpahi dengan warna-warna, gemilang berwarna-warni. Sang waktu datang kala aku merasa jemu terapung-apung di atas permukaan laut dan berkata, aku akan kembali ke kapal kosong pikiranku menuju pelabuhan kota tempat aku dilahirkan. Tatkala kerjaku selesai, kapal pikiranku, aku mulai mengecat sisi-sisi kapalku dengan warna-warni. Kuning matahari terbenam, hijau bunga baru, biru kubah langit, merah senjakala yang menjadi kecil. Pada layar dan kemudinya kuukirkan susuk-susuk menakjubkan, menyenangkan mata dan menyenangkan penglihatan. Tatkala kerjaku selesai, kapal pikiranku laksana pandangan luas seorang nabi, berputar dalam keterbatasan laut dan langit. Kumasuki pelabuhan kotaku, dan orang muncul menemuiku dengan pujian dan rasa terima kasih. Mereka membawaku ke dalam kota, memukul gendang dan meniup seruling. Ini mereka lakukan karena bahagian luar kapalku yang dihias dengan cemerlang. Tapi tak seorang pun masuk dalam kapal pikiranku. Tak seorang pun bertanya apakah yang kubawa dari seberang lautan. Tak seorang pun tahu kenapa aku kembali dengan kapal kosongku ke pelabuhan. Lalu kepada diriku sendiri aku berkata, aku telah menyesatkan orang-orang dan dengan 7 cawan warna telah kudustai mata mereka. Setelah setahun aku menaiki kapal pikiranku dan kulayari di laut untuk kedua kalinya. Aku berlayar menuju pulau-pulau timur dan mengisi kapalku dengan dupa dan kemenyan, pohon gaharu dan kayu cendana. Aku berlayar menuju pulau-pulau barat dan membawa biji emas dan gading, batu merah delima dan zamrud, dan sulaman serta pakaian warna merah lembayung. Dari pulau-pulau selatan aku kembali dengan rantai dan padang tajam, tombak-tombak panjang, serta beraneka jenis senjata. Aku mengisi kapal pikiranku dengan harta benda dan barang-barang hasil bumi dan kembali ke pelabuhan kotaku sambil berkata, orang-orangku pasti akan memujiku, memang sudah pastinya. Mereka akan menggendongku ke dalam kota sambil menyanyi dan meniup trompet. Tapi ketika aku di pelabuhan, tak seorang pun keluar menemuiku. Ketika aku masuki jalan-jalan kota, tak seorang pun memperhatikan diriku. Aku berdiri di alun-alun sambil mengutuk pada orang-orang bahwa aku membawa buah dan kekayaan bumi. Mereka memandangku, mulutnya penuh tawa, cemoohan pada wajah mereka, lalu mereka berpaling dariku. Aku kembali ke pelabuhan, kesal dan bingung. Tak
lama kemudian aku melihat kapalku, maka aku melihat perjuangan dan harapan dari perjalananku yang menghalangi perhatianku. Ku menjerit. Gelombang laut telah mencuri cat dari sisi-sisi kapalku, tak meninggalkan apapun kecuali tulang belulang yang bertaburan. Angin, badai, dan terik matahari telah menghapus lukisan-lukisan dari layar, memudarkan ia seperti pakaian berwarna kelabu dan usang. Kukumpulkan barang-barang hasil dan kekayaan bumi ke dalam sebuah perahu yang terapung di atas permukaan air. Aku kembali ke orang-orangku, tapi mereka menolak diriku karena mata mereka hanya melihat bagian luar. Pada saat itu kutinggalkan kapal pikiranku dan pergi ke kota kematian. Aku duduk di antara kuburan-kuburan yang bercat kapur, merenungkan rahasia-rahasianya. Tenanglah hatiku hingga fajar tiba. Tenanglah meskipun prahara yang mengamuk mencerca bisikan-bisikan batinmu, dan gua-gua lembah takkan menggemakan bunyi suaramu. Tenanglah hatiku hingga fajar tiba, karena dia yang menantikan dengan sabar hingga fajar, pagi hari akan memeluknya dengan semangat. Nun di sana fajar merekah, hatiku, bicaralah jika kau mampu bicara. Itulah arak-arakan sang fajar hatiku. Akankah hening malam melumpuhkan kedalaman hatimu yang menyanyi menyambut fajar? Lihatlah kawanan merpati dan burung murai melayang di atas lembah. Akankah kengerian malam menghalangi engkau untuk menduduki sayap bersama mereka? Para pengembala memandu kawanan dombanya dari tempat ternak dan kandang. Akankah roh-roh malam menghalangimu untuk mengikuti mereka ke padang rumput hijau? Anak lelaki dan perempuan bergegas menuju kebun anggur. Kenapa kau tak beranjak dan berjalan bersama mereka? Bangkitlah hatiku, bangkit dan berjalanlah bersama fajar. Karena malam telah berlalu, ketakutan malam lenyap bersama mimpi gelapnya. Bangkitlah hatiku dan lantangkan suaramu dalam nyanyian. Karena hanya anak-anak kegelapan yang gagal menyatu dalam nyanyian sang fajar.